Mba'éichapa pende pyhare? Muy buenas noches a todos. Aju ko pyharépe ko'ápe ahendukami peẽme guarani ñe'ẽ, opavavépe g̃uarã peteĩ maitei horyvéva, kuñakaraikuéra, karaikuéra avei peteĩ karai guasu ahecharamo akóinte ha General Leonardo Aponte, avei General Giménez, óga ha opavavete ñaiméva ko'ápe. Pe guaraníngo osyry pe ñande ruguýre, pe guarani ohechauka pe Paraguái reko, pe guarani ñanderechauka ñande jaha jahahápe. Paraguáipe heta oĩ tapicha oñe'ẽva guaraníme, oñe'ẽvéva guaraníme ha peichahápe oñeñandu porãva ohendu jave hapichápe he'íva hemiandu ñane ñe'ẽ guaraníme. Ndaijojahái ñahendu jave peteĩ purahéi og̃uahẽva pypukúpe ñane korasõme, peteĩ polka, ikatu peichahápe peteĩ guarania, peteĩ ne renda taju, panambivera umíva og̃uahẽ pypuku. Ha ápe ñaime jave ko'ã ñane retã pysyrõharakuéra apytépe, combatiente oĩva ko'ápe ñane retãygua, ipúramo peteĩ trece tujuti, hatãiteve ñañandu pe ñane retã. Jahayhueteve pe ñane retã peichahápe. Ha pévango ndaha'éi peteĩ mba'e pyahu, pe guaraníko ymaite guive oĩ ñande apytépe. Oĩ heta tembiapo ojejapo va'ekue ha umi apytépe mbohapýrente che mandu'áta peẽme. Oje'éngo ko América, América-pe, kuimba'e kuña og̃uahẽramovékuri, ha umi itujavéva, umi tapichakuéra oiko ypy haguépe oje'e África, Europa, Asia. Ha upéi ae og̃uahẽ avakuéra ko América-pe. Ha og̃uahẽ heta henda rupi, oĩ he'íva oike hague hikuái amoite Estrecho de Bering ja'éva ko'ág̃a, oĩ he'íva og̃uahẽ va'ekue América-pe umi proto-malayo oje'éva chupekuéra og̃uahẽ va'ekue mbyte rupi, América Central ja'éva, ha umi ipyahuve apytépe oĩ umi oike va'ekue América-pe yvy rupi, Ha umíva ha'e hína pe Isla de Pascua rupi ohasa va'ekue ag̃uahẽ América del Sur-pe. Ha peichahápe og̃uahẽ ha'ekuéra ha ojehaitypo ko'ápe, oiko hikuái ko'ápe. 1988-pe ojekuaauka peteĩ tembiapo ojejapo va'ekue ko'ápe Caballero-pe, oĩrã katuete pende apytépe Paraguaygua. Ha Caballero Pueblo che pepomopẽva he'íva Emiliano Guavira potýpe pépe guare ko amombe'útava peẽme. Pépe peteĩ tapicha katupyry hérava José Perazo oho va'ekue ha ojuhu umi ñande ypykuéra oñeñotỹ hague, umi omano va'ekue oñotỹ haguépe ha'ekuéra. Ha'ekuéra. Omano jave peteĩ tapicha ombohyru peteĩ kambuchijoguahápe, ikambuchijoguaha, algo parecido a un cántaro. Ha'ekuéra ombohéra péva pe japepo, ha pépe oñemoĩ pe tapicha retekue. Ha ha'ekuéra omoĩ pe iñakã yvate gotyo, ipy yvy gotyo, ha oñotỹ. Ha ha'ekuéra oguerovia péva umi yvyrakuéra osẽháicha yvýgui okakuaa, péicha avei ojehutaha ñanderehe, ñamano ha upéi ikatu jeýta jaikove jey, he'i ha'ekuéra. Ha pépe umi ñande rapicha kanguekue oñeha'ãkuri ojehecha mboýmapa hi'are, ha ojejuhu he'i umi ramove oñeñotỹ va'ekue. Umi ramove oñeñotỹ va'ekue, 990 áño ojapo upépe oñeñotỹ hague. Ha umi hi'arevéva upépe oñeñotỹ hague, 3620 años ojapo upépe oĩha hikuái. Pearã ojepuru peteĩ aporeko, peteĩ técnica hérava carbono 14, ha pe pende apytépe peikuaapaite. Péva rehe ikatuha ñaha'ã sesenta mil años, sesenta mil ary peve, umi omanóva kanguekue. Ha péva ojejapo ha pépe ojejuhu 3600. Jahekýintena pévagui pe quinientos años América ojejuhu hague og̃uahẽ hague oje'eha ko'ápe og̃uahẽ hague Cristóbal Colón, 1492-pe. Pehekýi chugui pe quinientos. Ha hembýta ñandéve 3120 años apegua rembiasakue ñande voi ndajaikuaáiva. Ha heta jey ñamboykéva, ndajahecharamói, nañamomba'eguasúi. Ha ikatu peichahágui jahamive heseve ha jaipe'arangue pe quinientos años ñanohẽmína pe 2000 años de Cristo. Ha hemby ñande tapykue otry 1620 años. Nda'éi che hína, péa pe peẽ peikuaa hérava ciencia tembikuaatýpe péa he'íva. Ha jahekývo pe 3620 pe 2000 años, 1600 años, Hesu Kirito heñói mboyve, ko'ápe oĩma va'ekue tapicha oikóva. Ha oñotỹva umi omanóvape japepópe. Ndaha'éi ko omombónteva pe hetekue ha toiko oikóva chugui. Ha 1600 ary Hesu Kirito heñói mboyve Egipto-pe, hérava el Valle de los Muertos, pépe oñemopu'ã umi táva pirámides. Ha ápe ñande rapichakuéra oñotỹ ñande rapichakuéra omanóvape, japepópe. Upéi ojejapo ambue tembiapo Itaipúpe. Pépe oñemopu'ã upe mba'eguasuete ojejo'o, ha pe ojejo'okuévo ojejuhu jey umi japepo. Ha pépe oñeha'ã ojehechávo mboýpa hi'are, pe tuichaitevénteva, 8000 años umi ipyahuvéva, 10,000 años umi hi'arevéva pépe oñeñotỹ va'ekue japepópe. Ajerure jey peẽme jahekýi hag̃ua 2000 ary Jesucristo heñói hague. 8000 hemby ñande tapykue gotyo. Ndajaikuaáiva, ndaipóriva arandukápe, ndaipóriva lívrope. Mba'éichapa ñande jahayhúta umi mba'e ndajaikuaáiva? Ndajaikuaáiguinte ndajahayhúi. Ha peteĩ ipyahuvéva, 2009-pe, ou peteĩ aty ndetuichapa jepéva España-gui. Grupo Multidisciplinario de Investigación, péicha oñembohéra, Altamira, España pegua. Ou hikuái ha oike umi Paĩ Tavyterã oikohápe amoite Amambáipe, Cerro Guasu, péa oĩramo pende apytépe oikuaa Capitán Bado-pe. Ha pépe avei ojejo'o ha ojejuhu umi japepo, ha oñeha'ãvo mboýpa hi'are 5400 áño umi ipyahuvéva. Ha umi hi'arevéva pépe 12,000 años. Pépema oiko hague ñande ypykuéra. Ha ja'éntena upégui ñande jajuha. Ha upéi pe 1492 rire, 1524, 1527, 1537-pe oñemopu'ã ñande táva Paraguay. Ha pépe ojoaju guaranikuéra ha españolkuéra. Ha upévagui ñasẽ ñande jajehe'apyréva, paraguayo ja'éva ñandejehe. Ñamañamína ko América-pe, ha ápe oĩna peteĩ karai katupyry mbo'ehára Francisco Granados avei oĩ hérape, ha'éta peme oĩha ñande apytépe ndikatúinte ou ko'ápe, hasykatu'imígui karai katupyry Augusto Campos Caballero. Ha'e oho heta oĩháicha pende apytépe sapy'ánte osẽva ko ñane retãgui, ha oho Argentina-pe, oho Brasil-pe, oho Bolivia-pe. Ocampo Caballero oho jepe Cuba-pe raẽ ha upéi pe encargado del negocio, pe ñemuha rehe oñangarekóva, ha upéi ou ñane retã rérape Venezuela-pe. Ha oikoha rupi ohendu umi ñe'ẽ. Ñe'ẽ ha'e ohendúva ha vaichanunga oikuaáva, hyapúva pe ijapysápe, hyapu asýva chupe ijapysápe. Peteĩva ohendu raẽ va'ekue tarara, tarara, ro'y ha atarara ro'ýgui, temblor. Péa pe ñe'ẽ ypykue ha'e oñehendu va'ekue. Péa oipy'ara'ã chupe oñepyrũ ombyaty, ombyaty, ombyaty ha hetaiterei ñe'ẽ ojuhu. Oĩva guaraníme, ndaha'éiva Paraguáipe, amoite Venezuela-pe. Oimérã pende apytépe peikuaa porã peho jepéva oĩngo peteĩ tetã pe Venezuela ykére nunga, hérava Guayana. Ha pehendu hína che ha peve Guayana, ha peẽ pejepokuaa jepéma Guayana. Ha che ambohyapu porã peve Guayana. Ha pe arovái oĩ ambue ñe'ẽ ha'éva Guayaki. Guayana, Guayaki. Mba'épe ana? Ana he'ise ñane pehẽ. ñande rehegua, ana, pariente, familiar. Guaja he'ise ava, tekove, yvypóra, ñandéva. Oje'e guara ha oje'e guaja. Mokõive hendáicha oje'e. Ha pe ki he'ise ndaha'éiva ñande rehegua. Upévare guaraníme sapy'ánte oĩramo peteĩ mitãkuña, peteĩ mitãrusu ohayhu ñepyrũva peteĩ mitãkuña térã peteĩ mitãkuimba'épe, oje'e jepi oñemboki. Mba'évera ndaha'éiva hesegua, ndaha'éiva ipehẽ. Ki he'ise extraño. Ha upéi ikatu oiko chugui ana hína. Ko'ág̃a Guayaki, persona extraña, individuo extraño. Ha péa moõ ojejuhu, Guayaki ko'ápe ha Guayana mboyte yvate. Ápe peimérã peikuaa porã peteĩ tenda brasileño-kuéra omomba'eguasúva, ohecharamóva, tuicha mba'e chupekuéra g̃uarã. Ha'ekuéra ohai ita, marã, tĩ ha pe ipahápe omoĩ peteĩ Y. Ha pe añembohyapu porãtaramo ndaha'éi Itamaratĩ, pe Itamarãty. Ita, piedra marã de forma irregular, ty, conjunto, lugar donde abundan las piedras deformes o irregulares. Peãngo ko'ápe, Brasil-pe. Pehendúva peẽ umi brasileño apytépe oĩ héra joapýva, apellido, Paraguasu. Ha mba'e para? Para he'ise mar, océano, guasu grande, océano Atlántico péa, héra guarani. Pe tenda tuichavéva ojehecharamovéva ko yvy ape ári oñeha'ãha pe vakapipopo, pelota, fútbol, héra Maracaná. Ha mba'e térã Maracaná? Maracaná peteĩ loro. Mboýpe pende apytépe nohendúi térã oiko jepe Maracaná, Maracana'i ko'ápe ñane retãme hetaiterei Maracaná jareko. Ha pe un loro, loro, peteĩ loro oĩháicha gua'a, tu'ĩ, kaninde, kaninde, peteĩ loro. Ha pehendúta ambue tenda Brasil oĩva, Jakarepagua. Oĩvo jakare ovéro, jakare hũ, jakarepagua. Jakare péva he'i téra guarani. Che aporandúramo peẽme moõ heñói va'ekue José de San Martín ha pejéta che Japeju. Japeju ko'ág̃a Argentina. Ymave pe ñorairõ guasu mboyve péva Paraguay. Amo hapópe omondaha'éi argentino, paraguayo ngo ha'e. Ha pe Japeju he'ise y apeju, Laguna Dorada. Jahenduháicha jasy retã pe ja ñahenduhápe péa y hína, y ahy reta, y ohasáva heta ahy'o rupi. Ahy'o he'ise garganta, conducto, canal. Ha pépe oĩ pe y apeju, y ijape ju sa'yju, agua de superficie dorada. Heta jaguereko umíva. Ko'ápe jaikévo Bolivia-pe oĩ peteĩ táva hérava Camiri, ha péva Ka'amirĩ, Monte Pequeño. Ko América jaha jahahápe jajuhúta, ha pe oipy'ara'ã va'ekue karai guasu Augusto Campos Caballero oĩvo hetarara ha pépe ojuhu Caribe. Ha pe hembiapo upéva ombohéra Paraguay, Cuba, la historia común de guaraníes, caribes y araucos. Umíva oñopehẽngue ojuehegua. Upéicharamo ko ára porãitépe, ani hag̃ua jaheja ohasa ko mba'e guasuete ojejapóva Solano López rérape, ñahendukami avei peẽme ko guarani ñe'ẽme pe guarani ñe'ẽ rembiasa. Ha amboapu'ase peẽme kóicha. Pe ñorairõ guasu oñepyrũ mboyve, oĩ peteĩ mba'e umi argentino, brasileño ha uruguayo oguerokyhyje va'ekue. Okyhyje añetete. Ha Bartolomé Mitre he'i va'ekue ñahundiséramo, jajukaséramo, ñambogueséramo ko yvy ape árigui Paraguáipe, jajuka raẽ va'erã guarani ñe'ẽ. Péicha he'i va'ekue. Ha mba'e ojapo pe ñane retã ruvicha tuichaitéva Francisco Solano López? 1867 pe Paso Pukúpe ohenói umi ñaranduvéva guaraníme, Natalicio de María Talavera umi apytépe Luis Caminos. Ha he'i chupekuéra, Peñombyatymína ko'ápe ha pejapo chéve peteĩ achegety, peteĩ abecedario, ha upéva jaipurúta ñamyasãi hag̃ua guaraníme ñane remiandu. Ha upéicha ojapo. Umi karai arandu oñembyaty ha upe rire osẽ umi kuatia haipyre, periódico oje'éva, Kavichu'i, El Cacique Lambaré, El Centinela, La Estrella. Kavichu'i ha Cacique Lambaré oipuruve pe guarani, ha pépe heta tapicha oñembosarái umi pytaguakuérare. Ha'ekuéra ojeitýva ñande ári ñandejukapa hag̃ua ha ape ñande ñambohovái chupekuéra ha ñañembohory avei hesekuéra. Mbohapy aña rymba ko yvy ári ndaje oĩ ojoguáva ha'anga ka'i jagua ha mbopi, Pedro Segundo, ka'i Venancio Flores mbopi, La Triple Alianza-gua, ã rymba vai vai ojapomi el contrato oipyhývo el Paraguay. Ka'i jagua ha mbopi ohai va'ekue natalicio de María Talavera Kavichu'ípe. Mba'épe oñe'ẽ va'ekue umi ñorairõhára? Oñe'ẽpa ra'e inglés-pe, ruso-pe, chino-pe, alemán térã castellano-pe? Guaraníme. Umi kuñakarai guasu oñorairõ va'ekue oñe'ẽ va'ekue hekove Pirivevýipe, 1869 piko oñe'ẽ chino-pe ra'e. Oñe'ẽpa ra'e alemán-pe, oñe'ẽpa ra'e castellano-pe. Umi ambosy ha oñe'ẽ imembýpe, mitãra'ýpe oñe'ẽ guaraníme. Ha López, López piko oñe'ẽ alemán-pe ikatupyry oñe'ẽ jepe, francés-pe oñe'ẽ jepe, inglés-pe oñe'ẽ jepe. Ág̃a pe oĩramo guare ko'ápe hetãme ha omanóva omoite Aquidabán nigui rembe'ýpe, upe peve oipuru pe guarani ha oikuaa pe guarani. Ndaitavýi ñande rapicha iñarandu, upévare oipuru pe guarani ñe'ẽ. Pe guarani ñanemopeteĩkuri. Ha opa pe ñorairõ ha opa aretéa ha pe peiméva peikuaa, 8, 7, 8 de marzo 1870, Ejército de Ocupación onohẽ peteĩ kuatia he'ihápe ndojepurumo'ãvéi va'erã guarani ñe'ẽ mitã'ikuéra mitãrusukuéra ñembo'épe, mbo'ehaópe. Opa pe ñorairõ ha pya'e oity hikuái pe mba'e vai guarani ári. Ñane retã ikusugue opytáva. Umi mitãrusu mitãkuña ohóva Argentina-pe ohova'erã oñemoarandu hag̃ua, oiko hag̃ua chuguikuéra mbo'ehára. Ha mba'e oñemoinge chupekuéra ramo, ápe, el que habla guaraní es guarango, indio, salvaje, hablar castellano es el idioma de los cultos. Ha upéi ou ko ñane retãme guarango, qué guarango que sos. Ko'ág̃a peẽ pehendúta umi tinelikuérape, este dice una guarangada, qué guarango, tavýva, iky'áva, péva pe guarani chupekuéra g̃uarã. Japu! Nahániri, pe guarani peteĩ tembipuru ñande ko'ag̃aite peve jaguerekóva. Ha López jamopu'ã va'ekue yvate. Ha umi kuña omopu'ã jey va'ekue ko ñane retãme noñe'ẽi imembykuérape pe ñorairõ guasu rire inglés-pe alemán-pe, oñe'ẽ jey chupekuéra guaraníme. Ha Estigarribia Cháko ñorairõme oipuru jey pe guarani, ha he'i opavavévape guaranípe ñane ñe'ẽtee. Ou umi boliviano og̃uahẽ pe y oĩháme ha pepegua ojerure pytyvõ ha Comanchaco ombohovái chupekuéra. Ko'ẽ rire kavaju hetyma mbohapýva ohóta pende piári. Umi boli oipyhy ombojere ombojere ikatúi nahesakãi chupekuéra. Ko'ẽ rire hesakã al amanecer. Kavaju hetyma mbohapýva. Ndoikéi ha mosẽi chupekuéra. Ohóta pende piári irá salváramo un caballo de tres patas, de tres piernas, ni naiñentérongue la kavaju. Ha umi boli ndoikuaái péa he'iseha tercer cuerpo de caballería. Ha pépe ho'a yvy rehe ha'ekuéra opoti hikuái ha opu'ã pe ñane retã Paraguái. Leõ karẽ. Mbarakaja'i, kururu, mba'étepa umíva? Mba'étepa ysypo ñe'ẽ? Mba'étepa guyrapepo'atã umíva umi ñe'ẽ Cháko peguare? Oĩpa ruso ñe'ẽme? Oĩpa inglés ñe'ẽme? Oĩpa chino ñe'ẽme? Nahániri. Oĩ guarani ñe'ẽme, ñane ñe'ẽme, ñane ñe'ẽ teetépe, Paraguái ñe'ẽ teete. Péa pe ñanemba'éva. Ko árape, Doctor Augusto Campos Caballero rérape, romog̃uahẽse ápe omotenondéva ko mba'eguasuete, ko hembiapokue hérava Paraguay, Cuba, la historia común de guaraníes, caribes y araucos. Yo les agradezco infinitamente la gentileza de haberme escuchado. Espero que haya sido un pequeño aporte a lo extraordinariamente significativo de este acontecimiento que representa recordar al héroe máximo de Paraguay, Francisco Solano López. Para mí es un honor estar con ustedes acá, compartir este momento, y más honor sentí el poder hacerlo en nuestro dulce idioma guaraní. Muchísimas gracias a todos, que tengan una buena noche.